Il faut plus penser. Je connais mon devoir. C'est à moi. Reginam Berenicen quietiam nuptias policitus ferebatur statim aburbe timisit inuitus inuitam. C'est-à-dire que... C'est-à-dire que... Titus... Regina... Sen... Quietiam nuptias... Policitus ferebatur... Statim ab urbe timicit... Inuitus inuitam... Inuitus inuitam... Qui aimait passionnément Bérénice et qui m'aime et qui m'aime et m'aime à ce corps à ce corps à ce corps croyez à ce que croyait il promis qu'elle épousait la renvoya de Rome malgré lui malgré elle dès les premiers jours de son empire. Titus Reginam Berenicen, Reginam Berenicen, Titus Reginam Berenicen, Quietiam nuptias, statim ab urbe timicit, inuitus inuitam, inuitus Que ne fuyais-je alors? J'ai voulu quelques jours de son nouvel empire examiner le cours. Mon sort est accompli, votre gloire s'apprête. Assez d'autres, sans moi, témoins de cette fête, à vos heureux transports viendront joindre les leurs. Pour moi, qui ne pourrais y mêler que des pleurs d'un inutile amour trop constante victime, heureux dans mon malheur d'en avoir pu, sans crime, conter toute l'histoire aux yeux qui les ont faits, je pars, plus amoureux que je ne fus jamais. Seigneur, je n'ai pas cru que dans une journée qui doit avec César unir ma destinée, il fut quelque mortel qui put impunément se venir à mes yeux déclarer mon amant. Mais de mon amitié, mon silence est un gage. J'oublie en sa faveur un discours qui m'outrage. Je n'en ai point troublé le cours injurieux. Je fais plus. À regret, je reçois vos adieux. Que vous dirais-je enfin? Je fuis des yeux distraits qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. J'ai même souhaité la place de mon père. Moi, Paulin, qui 100 fois, si le sort moins sévère eût voulu de sa vie étendre les liens, aurait donné mes jours pour prolonger les siens. Tout cela qu'un amant sait mal ce qu'il désire, dans l'espoir d'élever Bérénice à l'Empire, de reconnaître un jour son amour et sa foi, et de voir à ses pieds tout le monde avec moi. Rome observe aujourd'hui ma conduite nouvelle. Quelle honte pour moi, quel privilège. Si dès le premier pas renversant
ses droits. Je fondais mon bonheur sur le débris des lois. Quitiam nuptias policitus ferebat statim ab urbeti visit invitus invita. Votre amour ne peut-il paraître qu'au Sénat? Ah, Titus, car enfin l'amour fuit la contrainte de tous ces noms que suit le respect et la crainte. De quel soin votre amour va-t-il s'importuner? N'a-t-il que des états qu'il me puisse donner? Depuis quand croyez-vous que ma grandeur me touche? Un soupir, un regard, un mot de votre bouche, voilà l'ambition d'un cœur comme le mien. Voyez-moi plus souvent et ne me donnez rien. Tous vos moments sont-ils dévoués à l'Empire? Ce cœur, après 8 jours, n'a-t-il rien à me dire? Qu'un mot va rassurer mes timides esprits. Vous regrettez un père, hélas, faible douleur. Et moi, ce souvenir me fait frémir encore. On voulait m'arracher de tout ce que j'adore. Moi dont vous connaissez le trouble et le tourment, quand vous ne me quittez que pour quelques moments. Moi qui mourrais le jour qu'on voudrait m'interdire de vous. Madame, hélas, que me venez-vous dire? Quel temps choisissez-vous? Ah, de grâce, arrêtez. C'est trop pour un ingrat prodiguer vos bontés. Pour un ingrat, Seigneur, et le pouvez-vous être? Ainsi donc mes bontés vous fatiguent peut-être. Non, madame, jamais, puisqu'il faut vous parler. Mon cœur de plus de feu ne se sentit brûler. Mais, Achevez. hélas, Parlez. Rome, l'Empire... Eh bien, Sortons, Paulin! Je ne lui puis rien dire! ces flambeaux, ce bûcher, cette nuit enflammée, ces aigles, ces faisceaux, ce peuple, cette armée, cette foule de rois, ces consuls, ce sénat, qui tous de mon amant empruntaient leur éclat. Cette pourpre, cet or que rehaussait sa gloire, et ces lauriers encore témoins de sa victoire. Tous ces yeux qu'on voyait venir de toutes parts, confondre sur lui seul leurs avis de regard. Ce port majestueux, cette douce présence. Ciel, avec quel respect, quelle complaisance, tous les cœurs en secret l'assuraient de leur foi. Oh, parle, peut-on le voir sans penser comme moi, quand quelque obscurité que le sort lui fait naître, le monde, en le voyant, eût reconnu son maître. Oh, mes Phénices, où m'emporte un souvenir charmant. Cependant, Rome entière en ce même moment fait des vœux pour Titus, et par des sacrifices de son règne naissant célèbre les prémices. Que tardons-nous? Allons pour son empire heureux, au ciel qui le protège, offrir aussi nos vœux. Aussitôt, sans l'attendre et sans être attendu, je reviens le chercher, et dans cette entrevue, dire tout ce qu'au cœur l'un de l'autre content inspire des transports retenus si longtemps. Mettre à mes pieds plus d'empire que toi, que de sceptre sans nombre il put payer ma flamme, que ton amour n'eut rien à donner, que ton âme
C'est alors, cher Titus, qu'aimé, victorieux, tu verrais de quel prix ton cœur est à mes yeux. Allons, Phénice, un mot pourra le satisfaire. Épouvant de mon cœur. Phénice n'aura point de réponse à me rendre. Titus, l'ingrat Titus n'a point voulu entendre. Il fuit, il se dérobe à ma juste fureur. Chère Phénice, eh bien, as-tu vu l'empereur? Qu'a-t-il dit? Viendra-t-il? Oui, je l'ai vu, madame. Et j'ai peint à ses yeux le trouble de votre âme. J'ai vu couler des pleurs qu'il voulait retenir. Vient-il? N'en doutez point, madame, il va venir. Mais voulez-vous paraître en ce désordre extrême? Remettez-vous, madame, et rentrez en vous-même. Laissez-moi relever ces voiles détachés et ces cheveux épars dont vos yeux sont cachés. Souffrez que de vos pleurs je répare l'outrage. Laisse, Phénice. Il verra son ouvrage. Et que m'importe, hélas, de ses vains ornements. Si ma voix, si mes pleurs, si mes gémissements, mais que dis-je, mes pleurs, si ma perte certaine, si ma mort toute prête, enfin ne le ramène, dis-moi, que produiront tes secours superflus et tout ce faible éclat qui ne le touche plus? Pourquoi lui faites-vous cet injuste reproche? J'entends du bruit, madame, et l'empereur s'approche. Venez, fuyez la foule et rentrons promptement. Vous l'entretiendrez seul. Ah, lâche! Fais l'amour et renonce à l'Empire! Au bout de l'univers, va, cours te confiner et fais place à des cœurs plus dignes de règne! Non, laissez-moi, vous dis-je. Enfin, tous vos conseils me retiennent d'ici, il faut que je le voie. Ah, Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer, et c'est lui qui l'ordonne. Ah, cruel, est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Et là, je me suis cru aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous? Princesse infortunée, où vas-tu t'engager et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu cruel que pour le rendre, quand de vous seulement ce cœur voudrait dépendre? Je voulais qu'à mes vœux, rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible. Que sais-je, j'espérais de mourir à vos yeux avant que d'en venir à ces cruels adieux.